Nijang Karbi Anglong arlo Asamala scheme pen kedengpon atovar along land compensation kelongdundelang atum along puthot Dongkamukam Circle Office pen Mondol atum lapen Dongkamukam Forest Range atum chelangpet pen kedamtang Jakhong niphai 22 arni Mulokbong, Linchika, Sumupong ahavar along kahumri damthu. Asamala scheme along jongsi komane alongle kekondun pen land compensation kelongdundelang atum do pulo tangte tokjir alo pen neliphan nangpachininon pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang alamchak ateng pensi land compensation kelonglelang atum tokjir alo pen pachini damsi puthot Mondol atum aphan kasurvey dam asai padeng damtoilo. Labangso land compensation kelongdundelang arat atum along rat asai klembangphu Krishna Timung pen cherap chetodunsi Mulokbong, Linchika, Sumupong ahavar along an jasemet land compensation kelongdundelang arat atum along chetong damsi chingki chethan padodam. Asamala atovar along longle kekondun pen compensation kelonglelang atum alongle kelangdam padoponsi Asamala scheme pen kedengpon atovar along longle kekondunvek atum land compensation chelongvek nangji pura Mondol atum along ridak angthek sitame chipidun rengkilo. Tangte bang ko-an atumsi Asamala along longle kekondun pen land compensation kelongdundelang ma? Rat asai klembangphu Krishna Timung angton pen kethanpon alamthe le non ilitum arjupon sinang. Iman neli homosti kaike si chingkra phu, chingkra ver amonit saide lo po. Ahok tahai mane inut banghini abangke kedunde chinam dokok tahai. Longle manele pen dokok tahai. Semi 99% amonit atum ke kachine pensi kedunde pusi neli chinidam. Athema penang atum do alutin thekdak labai corruption le sini dolo dak abangke thekdaklo. Alutin atheklong tahai po. Lasi laso kachejok longni aphansi ajak ma importance pipere do Mondol along mane. Ko-ansi information notice kepini kapali dam aso ateng palidet abang dokoklo. Lasi neli kachini kangtung ma lalo. Pini labangso survey abangke athon dodam nangpo si mathamlo. Athema lasonsi pote athema keduk arat saide, dak ke methang pattadar saide po chelongvek nangpo. Nangli men lapen nangli kopi arpusi dengbom lapen nangso puthot. Neli men ma Krishna Timung, neli ke social activities, neli abangke social activities amonit, neli abangke mane party along pu amonit abang ta kali. Jongsi laso neliphan amep nangpaklang, nanglitum theklong tahai po. Laso amep ateng pote mane kapuri an abangke palong aphan bor-i nang pusi alang abang chechakanglo. Ladak exact a-report ingde pathai pusi alang mane pintu manang chechakanglo. Nelitum aphan chorali, dak pattadar abang sosi chechakanglo. Laso ateng pen nelitum chong nangkok punon abangke. Ko-an a-result si klangji ma. Lapen, neliphan chinidetlo semi dak Dongka Revenue area ateng pu dak 0 point pen up to Tumpeng anlo. Distance abangke. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.